Ond mi fydd y rhai yna chi nath wrando'r colli plot dwytha yn falch iawn mod i wedi llwyddo i berswadio John Roberts i gydweld i gael ei gyfweld. Diolch yn fawr iawn ti, John. Os ei ddrwg iawn yna i taswn i ddim wedi cytuno, achos os yna'n enw fi'n yn faw, achos fi'ch chi'n trafod y peth am tua 10 munud. Dwi chydig bach yn nerfus am ei gyfadda. Be nes i ddim ystyried am ryw reswm, mod i'n wedi fod yn cyfweld rhywun sydd yn holwr mor brofiadol ei hun. O'n i jyst i meddwl, dwi'n edmygu John Roberts fel awdur, so ni'n cael sgwrsio fo. A nes i ddim meddwl, Mr Bwrw Golwg a llwyth o raglenni radio eraill ydi hwn. Lle dwi'n rhoi caniatad i ti, John, tor ar yn haws i, a dweud, dwi'n meddwl mae'r cwestiwn nesaf ddyla ti ofyn di peth a peth. Wedyn neith Aled i olygu fo, neu ddim. Na, i adael i chdi ofyn cwestiynau fel wyt ti isio. A neud clown o'n i. I chi gael gwybod, mae eisoes ydy'n helpu fi efo un broblem dechnegol efo'r meddalwedd mae dwi'n gorau ddefnyddio. Felly, llongyfarchiadau mawr yn fyw yn y co. Ond i a Bethan Gwanas di mwynhau hi'n ofnadwy, a dwi'n hollol sicr fydd yr tri arall y bydd nhw wedi darllen i at yr rhifin nesaf siawns a di mwynhau'n ofnadwy. A un peth arall i ychwanegu, dwi'n gwybod bod fi wedi dweud bod gen i ddim diddordeb yn y cyswllt rhwng bywyd personol, awduron a'i nofela, a bod hyn falla mynd yn groes i hynny, jyst cyn mae busnesu ar ran bobl eraill. Ond mae gen i hefyd diddordeb mawr yn manylion y broses sgwennu, sy'n wahanol i bawb. Felly, a nawn ni drio peidio rhoi gormod o spoilers, cos mae'n nofel reit ffresh, dydy. Deithau chydig sut ddath y syniad ar gyfer yn fyw yn y cof? Mae honna'n stori hir ar un ystyr, oherwydd mae yn fyw yn y cof wedi bod trwy 2-4 fersiwn, os dwi'n cofio'n iawn. Fatha bod ti ddim yn cyrraedd rwsyd. Hynny di, be sy'n digwydd i fi o hyd ydy bod y cymeriadau yn dod yn fyw felly, ynde. Ac mi oedd Iorwerth a Margaret ac Antiglad a Bethan yn gymeriadau oedd wedi ffurfio ers sbel go hir. Oedd y syniad o bobl isio newid yn hanfodol i'r cychwyn felly. Ac felly, yr olygfa gyntaf sgwennis i ydy un sydd reit ymherfedd yn fyw yn y cof erbyn hyn, sef un lle mae'r tri yn mynd ar wyliau tramor am y tro cyntaf. Wedyn, oedd y cymeriadau yna, o'n i'n dall nhw, oedden nhw efo fi, ond rwsyd neu gilydd, doedden nhw ddim yn adrodd i stori. Ac felly mi ath i trwy sawl fersiynau lle oedd y pwyslais ar Iorwerth, fersiynau lle oedd y pwyslais ar Bethan ac Antiglad, hyd yn oed mi ath o i fyd ffantasi ar un adag, ond gath o'n ei chladdu. Wedyn, rwsyd neu gilydd, mi ddoth busnes colli cof yn fwy canolog. Ac unwaith ddoth colli cof yn fwy canolog, mi ddoth i bartner efo fo, sef methu anghofio. Ac unwaith y doth y ddeubeth yna, dyna sydd y datblygodd yn fyw yn y cof i lle mae hi felly. Ynde. Ond mae hynna'n broses dros flynyddoedd. Oedd y cymeriadau'n mynnu aros efo fi. Ac felly yn mynnu cael deud i stori, ond oedd nhw'n bach yn ar y deg yn ffindio i stori. O difyr, ia. Ti fatha fi, fatha ti'n credu bod y bobl ma'n bod go iawn mewn rhyw ddimensiwn yn rhywle? Wrth gwrs bod nhw. Bobl bach. Na, yr hen Pirandello, dwi'n credu yn efo 6 characters in search of an author. Ia, yn union. Y benod ola na, heb ddeud gormod, ond mae bron iawn pawb dwi wedi darllen, heblaw mam wedi cael chydig bach ar rybydd gyn yn had a fi'n ddamweiniol, ydy mynd, oedda ti'n gwybod mae dyna oedd yn mynd i ddigwydd, bod gen eraill wyt ti'n blotiwr? Na, dwi. Na, dwi'n plotio. Byth yn plotio. Hynny,
efallai na fideo. Wel, mae pawb yn wahanol, dydy. Yndi, dyna sydd ddifyr. Ie, pe tawn ni wedi sgwennu plot, a wedyn yn sgwennu gan ddilyn y plot, swn i wedi diflasu'n llwyr. A swn i wedi rhoi gorau iddi. Fedra i meddwl fel na. Hynny ydi, mae'r cymeriadau yn arwain felly. Ynde? Ac adnabyddiaeth y cymeriad sydd yn creu'r plot. Ac oedd yr un peth wir efo Gabriela, nes i ddiwedd arall i Gabriela unwaith. Ond o'n i'n teimlo'n anghysurus ac anghyfforddus efo sut oedd honno'n cloi, achos oedd Herna'n ddim yn medru gwneud be oedd o'n wneud. Ac felly o'r rhaid ail sgwennu'r benod ola, y clo, oherwydd doedd o ddim yn gyson efo be ddylai fod yn digwydd felly. Doedd ddim yn stori oedd yn dal dŵr. Ac felly nes i ail sgwennu hwnnw, ac dyna sydd oedd diwedd Gabriela fel mae hi ar hyn o bryd. Ond ydy, mae'r cymeriadau, o'n afantais fawr ar un adag, o'n i'n drifio lot, o'n i'n teithio lot rhwng Bangor a Caerdydd a rhwng Aberystwyth a Chaerdydd, ac yn teithio ar ben fy hun, oedd y cymeriadau'n dod efo fi. A wedyn, be o'n i'n neud, oedd dychmygu sgwrs cymeriad ar daith hir. Ac trwy hynny, mae rhywun yn dod i nabod i gymeriadau'n lot gwell felly. Gwyd bod pa liw di sana nhw'n falle. Ie, felly oedd y sgyrsiau dychmygol yma ddim yn o anghenriaid i wneud efo'r darnau bywydau nhw o'ch di sôn amdano fo yn y nofel. No. Dydy be oedd yn digwydd yn y sgyrsiau rhwng fi a nhw oedd hynny. Dy hwnna'n dod yn rhan o'r stori, jyst nabod y cymeriad di hwnna. Neu fi swnio'n od, ni. O na, mae'n gysur mawr i mi, achos dwi wedi deud o blaen, pan nes i orffan yn y tu hwn, y matab cyntaf i oedd, dwi isio ymddiheuro i Anna a'r cymeriadau eraill am beidio deud i stori nhw'n iawn. Ie. O fi ddim wedi gwneud cyfiawnhad ar peth. Na, mae'n gysur mawr i mi bod chdi sgwrsio fod y gymeriadau'n car. Ond y peth gweitha wedyn, wrth gwrs, ydy mae gollwng rhywbeth yn goblin anodd. Oherwydd, yn sydyn, mae'r berthynas bersonol na sgyn ti fod gymeriad yn sydyn yn cael ei rannu fo bobl eraill. Achos ddudodd na rhywbeth wrtha i am antiglad, ynde? Deud Thomas fel o'n digwydd yn holi fi am antiglad, a nath o awgrymu bod antiglad yn ddau wynebog. Wel! Ia. Oedd nes i gymryd ataf, ochr a cwylydd iddo fo, yn meddwl bod rhywun beth am antiglad. Doedd antiglad ddim yn ddau wynebog o gwbl. Na, doedd yr antiglad nes i ddarllen ddim yn ddau wynebog chwaith. Ond oedd ti gweld bod ti'n ddau wynebog? Ie. Mae'r bobl bach. Ond na, mae'r berthynas wedyn yn mynd yn gyhoeddus, a hwnna dwi'n yn licio. A dyna pam bod gollwng rhywbeth yn anodd. Felly ydy hynny'n esbonio pam bod yna fwlch go lew wedi bod rhwng Gabriela yn fyw yn y co, bod chdi hefyd yn gyndyn wllwn antiglad i Thomas gamddehongli a pawb. A Bethan a Greta, pawb i ni gamddehongli. Na, diogi swn i'n deud i hwnna. Ne, y term swyddogol wrth gwrs ydy diffyg amser. Ia. Na, mae'r rhaid i'r cymeriadau fod wedi cyrraedd rhywle cyn fi roi sgwennu nhw. Ia. A wedyn, os na di rhywun yn rhoi'r amser i ddod i nabod cymeriad, fydda i'n sgwennu o felly, ynde? Wedyn, a beth bynnag hamdden ydi o gen i. Beth dwi'n fwynhau wneud ydi o, yn ytrach na'r rheidrwydd felly, ynde? Wel ie, falle bod o'n rheidrwydd hefyd sy'n dod i hynny. Ia, ddim rheidrwydd ariannol.
Na, Ie. wel, so neb yn sgwennu am reidrwydd ariannol yn Gymru, dwi'n meddwl. Ond, na, yn i di ddim yr ysfa mae rhaid i hwn fynd ar bapur rwan, lle. Ynde? Mm. Fydd ar aros. Ac mi ddaw. Illy, o'n i'n di holi am olygyddion ac ail ddrafftio a ballu. Illy, ti barod ydi dweud bod chdi'n ail sgwennu Mm. cryn dipyn dros gyfnod hir amser. Faint o hyn sy'n digwydd just chdi a dy gyfrifiadur neu beth bynnag, a pryd mae golygydd gwasg yn dod yn rhan o'r broses, a sut mae hynny'n gweithio i chdi? Mae hwnna'n un anodd, achos ia, golygu fy hun ydw i yn benna, swn i'n dweud, ynde. Dwi ddim yn berson manylion. Hynny ydi, well gen i y darlun mawr felly, ynde. Ac felly dwi yn tueddu ddibynnu ar bobl eraill i sbotio man bethau. Yn yr ystyr yna, mae fy ngwraig anwyl yn berson y manylion. Ac felly, pan ydw i'n medru pherswadio hi i ddarllen rhywbeth, mae hynny'n help mawr. Ynde? Mae hi'n spotio'r manylion sydd ddim cweit yn gyson ac yn y blaen. Achos oherwydd bod fi'n sgwennu dros gyfnod o amser, mae cael cysondeb yn beth anodd iawn dwi'n ffeindio. Ac dwi'n meddwl bod mae Sara'n olygydd da ar un ystyr. Ac felly mae'r lot o'r golygu y stori, yr cymeriad ac yn y blaen, dwi wedi gwneud hwnnw. A wedyn mae lot o'r manylion bach na. Falle dwi wedi daflu mewn fel rhyw liw yma ac acw neu rhyw amball i gliw yma ac acw. Mae'r heina weithiau'n yn anghyson, a wedyn mae cael darllenydd annibynnol wedyn yn spotio'r heina. Ynde? A wedyn mae cael golygydd ar ben hynny wedyn yn mynd trwyddo fo eto. Dwi'n meddwl unwaith eto'n cryfhau'r angen yna felly. Ynde? Ond o ran newidiadau mawr, pryn bod heini wedi digwydd trwy olygydd, mae nhw ar y cyfan wedi bod yn ddigon bodlon felly. Da iawn, ie, cos efo pethau bach o ti sôn fatha bod y gadar gosat y ffenas mewn un darn, a bod mae'r soffas yna yn rhywbeth math yna o bethau dwi'n cymryd, neu bod rhywun yn dweud bod nhw'n casau rhyw ddiod neu, Ia. Y man bethau ydi o, nes i sylweddoli sydyn hefyd, y munud dwytha, bod fi wedi cael beth nac i antiglad yn mynd i'r traeth yn ganol gaeag yn tynnu sgidiau fynd i thraed yn y dŵr. A ddim cweit yn gweithio. Ond mi ffendiodd i sgidiau'n sydyn iawn. Ddeitha ti'r sym ond i gyn trio wneud am bod fi wedi cael y nal yn hun oedd pa mor hir o'n mot yn byw. Ia, mi gododd na rwy'n hynny. Mae mot yn medru byw am ryw 15 mlynedd. Ges i gyd a fyw yn hir iawn hefyd. Yes, felly mae mot... Mae'r cwestiwn am mot wedi i ofyn. Ond do'n i ddim yn mynd i ladd mot. Na, do ddim eisiau lladd mot. O mot yn gymeriad yn ei hun. Mae mot yn bwysig iawn ydy y gwir. Ti eisiau melaethu am hynna? Wel, yn yr ystyr, mae rhywun arall wedi dweud hefyd bod tyddyn bach ei hun yn gymeriad, ynde? Wel, ydy ar un ystyr, mae tyddyn bach ei hun yn gymeriad, ond mae mot yn rhan o hwnna, ynde? Achos ar adegau pwysig iawn i Bethan, mae mot yn stwffio i drwy'n dan ei llaw hi. Ac i rywun sydd ddim yn licio cwn, mae'n syndod bod mot yn cael lle mor bwysig. A fi dy'r un sydd yn licio cwn gyda llaw. O, difyr!
Na. Wel, oedd o gweithio fel arall i mi chydig bach, cos o'na agwedda Bethan o'n i ddim mor hoff o hynny. Ac eto, o'n i gweld, o, mae gen i berthynas dda efo'r ci 'ma, ma' rhaid bod ti berson neis go iawn. Na, wel, mae 'na elfenna, a dyna pam dwi'n meddwl, dwi'n falch bod chdi'n deud bod chdi ddim yn licio elfenna o Bethan, achos mae 'na elfenna, pawb ohonon ni da ni ddim yn licio, ynde? A dyna i mi ydi lliw cymeriad. Ie. Os dwi'n licio rhywun yn ormodol, dwi'n dechrau meddwl, wel, di hwn yn realistig felly, ynde? Achos mae 'na Bethan yn grydyras fyrbwyll iawn ar lawer ystyr, ynde? A dwi'n licio hynny ni hi ar un adag, ac ar adegau eraill dwi'n meddwl, calli awyr. Ond dyna ni. Ond fel yda ni de, ryw gymeriadau cymysg gyda ni, mae'r cymysgwch yna'n bwysig. Ond dwi'n meddwl bod hi'n fyrbwyll am bod hi wedi magu gan Iorwerth a Margaret. Cyn iddyn nhw symud. Achos yn ydi cyn iddyn nhw symud, do neb yn gwneud penderfyniadau blaw Bethan. Hi oedd nhw'n gwbl ddibynnol arni hi ar un ystyr i wneud unrhyw benderfyniad felly. Achos oedd bywyd cyn symud i Tyddyn Bach, oedd bywyd yn y tŷ na'n eitha rhyfedd ac yn eitha anodd, swn i'n dweud. Ac mae symud i Tyddyn Bach yn newid Margaret, a mae hwnnw'n newid pwysig. Mae Margaret yn ffindio ei hun yn Tyddyn Bach, felly. A dwi'n meddwl bod mae Margaret yn un o'r cymeriadau yna, da ni'n rhoi lot o sylw iddi hi, achos Iorwerth a Bethan a Gant i Glad ydy'r ar un ystyr sy'n cael ei ystyried y prif gymeriadau, ond Margaret, dwi'n meddwl, hi di'r asgwrn cefn. Ia, mwyaf byd ti sôn amdani, mwyaf byd dwi'n sylweddoli bod fi'n wedi talu digon o sylwedd i wrth ddarllen. Os o'n i'n ychwanegu Greta at gymeriadau, dwi'n wirioneddol gofio na fyd. Ia, mae Greta yn mae Bethan angen cefn a Greta di chefn hi. Ond beth sy'n diddorol o fanna ydy bod Greta yn gymeriad mwy byrlymus nag un Margaret. Ac felly, i mi, ddylwn ni bod yn esbonio fel hyn am hynny. Spoiler alert! Beth sy'n digwydd ydy bod Greta wedyn yn tawelu Bethan. A hwnna sy'n ddiddorol i fi, felly, achos pan mae Bethan efo'i thadau'n ham, mae hi di'r un fyrlymus fywiog lliwgar. Ond mae Greta yn ei thawelu hi rwysyd, achos mae hi'n fwy lliwgar. Ac oherwydd, mae'r berthynas rhwngthyn nhw yn un gymlath iawn, dwi'n meddwl, felly. Ond mae'r holl oriau yma o sgwrsio fan nhw'n car, y sicr di talu ar ei ganfed ydy. Dwi'n gwybod. Ddiflas iawn i bob arall, swn i ddweud. Na. Dymlaen, ys beth arall, un rheswm o'n i'n edrych ymlaen gymaint at ddarllen yn fyw yn y co, oedd mod i wedi bod gymaint o fan o Gabriela, a mae'n nofel, dwi wedi clywed gymaint o awduron, a gymaint o bobl sy'n darllen llawer iawn yn deud, o honna oedd y nofel gafodd ddim hanner digon o sylw. Dwi'n cymryd mae Gabriela oedd y nofel gyntaf di dwi'n iawn, neu dwi'n ama wan, wrach bod yna sawl un mewn dror. Yna sawl un di cael delete. Na. Oes. Delete. Oes. Oes. Stadio gweithio. Na ni. Ia. Mae'n rhaid ti gofio, y pleser dwi'n gael ydy'r sgwennu, nid y cyhoeddi. Reit, ia. Mae pwysau delete, yn iawn? Mae'n iawn, mod i'n neud. Ynddo. Ond, Gabriela oedd y cyntaf i gael ei chyhoeddi, sicr, ia. Mae'n
ambell i beth wedi bod. Sgwennu dramau yn ei cynt. Achos pan o'n i'n gweithio fel cynhyrchydd yn Radio Cymru, o'n i'n medru cynnig dramau i gael i perfformio felly. A wedyn mae yna 2, dwi'n meddwl, drama gath i gwneud ar Radio Cymru. Yn pryd oedd i dweud? Dwi'n cofio. Yn 90au, mae'n debyg, ia. Ond wedyn nes i newid yn swydd yn Radio Cymru, ac felly o'n i'n rhan o'r tîm golygyddol, felly o'n i'n methu wedyn cynnig comisiwn eich dyn hyn. Hawdd iawn, felly o'r rhaid i mi feddwl be o'n i'n mynd i wneud, ac felly dyna pam nes i droi at nofela yn y bon, lle. Diddorol. Da iawn, dwi'n falch bod ti wedi cael dorfodi droi at nofela. Ond dyna pam bod yna gymaint o ddeialog yn nhw wedyn. Ia, a deialog da sgai ddeud. Be oedd y gwahaniaethau rhwng sgwennu Gabriela a sgwennu yn fyw yn y co? Heblaw am y benod ola, doedd na ddim fersiwn arall y Gabriela. Hynny di chydig iawn o newid sydd wedi bod yn Gabriela. Heblaw ar un adag oedd hi'n gorffan yn efo diwedd yr Hen Peter. Ond wedyn nes i fynd na, mi eisiau mynd hi'n bellach. Ac felly mi ddoth yr ail ran felly, ynde. Tasa Bethan Gwanas yn cael ei ffordd yn y drydydd rhan, ond mae hi'n yn ymhenni o hyd. I fynd yn ôl i. Wel, ma' na stori arall, a mae honno'n ymhenni. Ond dwi'n siŵr os dwi eisiau sgwennu hi. Pam? Mae Gabriela... Mae Gabriela yn gymeriad dwi'n hoff iawn ohoni hi, a dwi'n ei chysau hi hefyd. Ac a dwi'n mynd siŵr os dwi eisiau hi mynd ymhen gymaint. Oherwydd y ffordd dwi'n sgwennu dwi'n cymryd, oherwydd y ffordd dwi'n sgwennu dwi bosib ddim isio bod o'r rhy. Ac eto mae'r stori sydd gen i ar ei chyfer hi ar gyfer y rhan nesaf, dwi'n meddwl yn rhoi tro bach arall yn ei hanes i felly. Ond dwi'n siŵr os geith i ddod... Gwan. Wel, dwi'n gwybod. Na, dwi'n siŵr. Mae'n golygu mynadd hefyd. Mae'n golygu mynd yn ôl a darllen trwyddi to, gweld be oedd hi'n wneud. Dwi'n cofio hi'n iawn a falle. Ond gawn ni weld. Ond dwi'n gobrin. Felly, cwestiwn nesa, ac eto dwi'n gwybod yr atab i'r cwestiwn yma, ond dwi'n di ofyn o beth bynnag, cos mae'r atab yn ddifyr. Be sgen ti ar y gweill ar y funud? Dwi'n mynd deud. Ia. Wyt ti'n deud pam ti'n mynd deud? Wel, yna di oherwydd y broses yn y bon, ynde? Ar hyn o bryd, mae gen i 2 gymeriad sydd yn rhyw stwyrian yn meddwl i. A dyn nhw'n cweit yna eto, ynde? Ac unwaith fydda i wedi dod i nabod nhw, mi fydd eu stori nhw'n datblygu. Ond ar hyn o bryd, na. Dydy'r peth ddim yn glir eto. Ond hyd yn oed tasau o'n glir, a taswn ni yn wedi cyrraedd tua diwedd y sgwennu cyntaf, fyswn ni'n mynd ranio efo neb nes bydd o'n barod. Felly mae o'n mynd i'r wasg a dyna fo. Ia. Dwi yn dallt y rhesymeg di gwir. Dwi'n teddu fod fel a'n hun. Mae'n ymwneud efo'r berthynas mae efo'r cymeriad. Hynny di, mae'n gyfeillgarwch, os lici di, rhwng fi a'r cymeriad. A fedra i ddim sarnu ar hwnna. Ia, gwneud synwyr. Awn ni gwestiwn lot mwy diniwed. Lle ti sgwennu?
Ar cyfrifiadur, papur, O, cyfrifiadur, ie. cyfrifiadur. Ie, sydd bin, ie. Ag mi nais... Lot o Gabriela, fel mae'n digwydd, wedi sgwennu ar y tren ar wahanol adegau. Rwy'n daith rhyw awr neu ddwy ar dren, ac o'n i'n medru bwrw iddi. Ond ar y cyfan, swn i'n deud yn hwyr y nos. Iawn, ie. O difyr bod Gabriela di sgwennu pan o'ch ti'n teithio, de? O, ia. A hitha'n teithio, ie. Wel, nes i Er ddim ar dren. Ia, nes i ddechrau sgwennu Gabriela tra o'n i'n cerdded y Camino. Ond do'n i'm yn gwybod lle oedd hi'n mynd ar y pryd. Felly, oedd y benod gynta, fwy neu lai, oedd ddim cweit yn ei nabod i a dweud y gwir. Ynde? Rhyw ymbalfalu oedd y fersiwn gyntaf, benod gyntaf. Ond am newid, lot di newid chwaith, felly. Ynde? Ie, ond fel sa hi rhywun sa di dechrau cyd-gerdded efo chdi fan o, falle? Wel, yn llythrenol, felly. Oherwydd nes i gyfarfod merch o Brasil o'r enw Gabriela yn Roncesvalles ar ôl y diwrnod cyntaf o gerdded. Ac oedden ni wedi mynd am bryd o fwyd Pererinion, fel maen nhw'n galw fo'n rhyw westyn fan o, felly, ynde? Maen nhw'n gwneud un pryd ar gyfer Pererinion bob nos, felly. Ac felly, o'n i'n eistedd fan o, dyma'r ferch gwallt du tywyll, llygad tywyll yma, yn eistedd wrth yn ochr i. A mae fi'n dechrau codi sgwrs efo hi, ac o'n i'n dod o Brasil, y Gabriela oedd ei henw hi, ac oedd hi wedi cerdded y diwrnod cyntaf, ac oedd hi'n diodda'n ofnadwy, i thraed hi wedi dechrau pothellu yn barod. A wedyn, nes i dreulio hanner awr, 3/4 siarad efo hi a rei eraill rhwng y bwrdd. Ac rwysyd neu gilydd, nath i ddatblygu. Nid y Gabriela honno oedd hi, ond pan o cychwyn oedd hi. Ac o'i chyfarfod hi, mi ddechreuais i sgwennu rhywbeth. A wedyn mi sgwennu rhyw bytiau bach byr. Mwy na'r benod gyntaf mewn gwirionedd. Tra o'n i'n cerdded. O, diddorol. Ti'n wedi cadw cysylltiad efo i ddim yn gwybod bod ti wedi ysbrydoli ffasiwn gymeriad a nofel gyfa? Nes i chyfarfod hi am hanner awr ydyn ni. Welis i mwyn i wedyn. Na. Nes i rannu compyd efo hi. Rhannu be? Compyd pethau at bothelliad y draed. Gath un o hynny gini a dyna ni. Ond welis i ddim o hynny wedyn, nath i barhau efo'i Fererindo, dwi'n gwybod, achos welis i mon i hi bod ni'n, dyla bo chi. Ti fel arfer yn dod ar draws pobl yn gyson wedyn am rei dyddiau felly. Welis i mon i wedyn. Na, sgyn i'n syniad. Be ddigwyddodd i'r Gabriela wreiddiol, ie? Na. Ond am o'n un, maeth eto syniad mae gyfarfod o weld rwy'n, ac oherwydd bod hi'n fyw felly, nes i ddechrau sgwennu hi, dwi'n meddwl. Ond fel arall, na, unwaith mae'r cymeriad geni, mi ai i sgwennu pan gai rhyw hanner awr, fath felly, ond rhywbeth pan mae amser yn caniatáu ydi o. A phan nad ydi prysurdeb gwaith ac yn y blaen ddim yn dod ar ei draws o felly. Ac felly yn amlach na ffeidio, be o'n i'n neud oedd tua'r 10, mae handi 10, eistedd lawr a dechrau gweithio. Weithiau mi o'n i, os o'n pethau mynd yn dda, allwn ni sgwennu 2,000 eiriau. Os o'n pethau mynd yn sal, allwn fod yn 200. A mi allwn ni fod yn o dan tua 1, handi 1, a wedyn rhoi gorau fi. Ond yn amlach na ffeidio, oedd rhaid mi orffan, o rhaid mi gyrraedd rhywle cyn mi rhoi gorau fi. Wedyn... Cyrraedd rhyw ddiwedd neu cyrraedd
rhoi cliffhanger i chdi dy hun. Na, ddim cliffhanger. No, cliffhangers ddim yn golygu lot i mi. Na, jyst cyrraedd rwla, efallai fod yn gyrraedd rwla emosiynol, efallai fod yn gyrraedd rwla o ran lleoliad, efallai fod yn rhywbeth. Bod fi'n gweld lle, o ia, fe rai stopio fan hyn. Fe rai ailafal fan hyn. Rhywbeth felly oedd o. Dwi'n gwybod. Dwi just... A ti'n esbonio y broses yn dda iawn. O, dwi'n ddim. Ella na breuddwydio, mae dyma di'r broses ydw i. Diolch bwys. Mae'n gweithio. Dyna sy'n bwysig. Dwi'n yn siŵr ys ydi o. Ond mae'n rhoi pleser i mi beth bynnag. Ac i bobl eraill. Neu wrffan, efo cwestiwn, da ni a colli plot yn ofyn i naill a llall bron bob tro. Be wyt ti ar ganol i ddarllen wwan, neu be ti newydd orffan i ddarllen, neu unrhyw lyfr bysa ti'n awgrymu y dylwn i ddarllen? Ar hyn o bryd, dwi yn nghanol llen meicro Ale Jones Williams. Yr un, beth yw'r teitl? Hwna efo Katzenberger, ia. Cacan ffenast ar y clawr. Blaen, ia. Ia. Dydw i ar y cyfan, dwi ddim yn rhy hoff o len meicro, achos dwi isio uniaethu mwy efo cymeriadau, ynda. A dwi'n ffeindio fo'n anodd. Mae'n rhaid i ddweud, dwi'n mwynhau sgwennu Aled beth bynnag felly, ynda. Ag y peth dwi'n ffeindio efo len meicro ydy bod o'n cymryd amser maith i'w ddarllen. Achos unai wedi di ddarllen o mewn chwinciad, a ti'n meddwl, be o hwnna? Neu wyt ti'n cymryd amser dros i ben o. Mae'n fwy tebyg i ddarllen barddoniaeth rwysyd. Ac felly, dwi'n ffeindio fy hun yn cnoi cil uwch ben rhyw un paragraff felly, de, sydd yn anarferol i mi, achos mae well gen i fynd ymlaen felly, de. Ond yn cael blas o'n un, mae'n rhaid i ddweud. Wedyn, un llyfr sy'n ni'n argymell dwi'n newydd i orffan ydy The Magician gen Toy Bean, Thomas Mann. Mae sgwennu o. Yndi, dydw i heb darllen The Magician, ond dwi wedi darllen pethau eraill gyda fo. Ie. A y llyfr cyntaf gyda fo nes i ddarllen o The Way of the Cross, sef i llyfr taith gyda fo felly, ynde, am wahanol wledydd yn Ewrop, am lefydd Pererindod. Mae'r sgwennu yn ardderchog. Ie, achos mynd i ofyn tha ti rwbryd swn i'n licio cerdded y campino be ddylwn i ddarllen. Felly, sa hwnna, falle... Ydy. Mae hwnnw'n mynd i sawl cyfeiriad felly. Dwi'n cofio os di'r camino yno, achos mae'n flynyddoedd ers i mi ddarllen o bellach. Ond, dwi ddim wedi darllen lot. Ddarllenis i un gyfrol am y camino cyn mynd arno fo. Nid bod fi wedi orffan o eto. A dyna reswm arall, tas o'n i'n sgwennu rhan nesaf o Gabriela. Sa'n ei fi gerdded gweddill y camino gyntaf. Wel, ysdi, fe ddim sgwennu am rwla heb... Fedri di heb fod wedi bod yno, wrth gwrs yn medru di. Ond nid llyfr taith, dwi'n meddwl. Mae'n rhaid mynd ar y daith, dwi'n meddwl, os dwi'n gwneud sens. Yndi, gwneud synwyr perffaith. Yn wedi rhywbeth fel Gabriela, felly. Dwi'n meddwl bod rhaid mynd ar y daith. Mae'n ar ei eraill, lle fe wedi ddychmygu o, ond... Ia, mae'n bosib rhaid just digon o fanylion i dwyllio darllenydd, does, ond na, dwi'n dweud Mae eisiau bod y lle, does. Ond, ia, mae hwnnw wedyn... Mae'n rhyfedd dydy, cymeriadau sy'n aros efo fi, achos na ffordd o dwi'n sgwennu am hwnni, felly, ynda.
A mae rhaid i ddweud, un o'r cymeriadau sydd wedi mynnu aros efo fi o hyd ac o hyd ac o hyd oedd di prif gymeriad Babel. Ifan Morgan Jones. Ia. A mae hi'n dod i'n meddwl i o hyd. Mae'r sgwennu na... A ti fwy na fi ddim yn chofio henwi na gwyd. Na, diolch bwys na chdi. Na chdi. Ond da ni dal i boeni amdani. Ydad. Bod y benod ola'n siom. Ia, cydweld y llwyr. Ia, ond di hwnna'n rhwystro'r cymeriad yma di ffurfio. Mae'n wirioneddol ddifyr, mae rai fi ddweud. Ia. Be arall fyswn ni'n awgrymell dod? Mae'n rhaid fi ddweud ges i flas ar gyfrol Obama. Ond i fyd hollol wahanol felly. I fyd gwleidyddiaeth. Ac just y diddordeb mawr sydd gyda fo... Dwi'n meddwl y ffordd mewn sgwennu, y diddordeb sydd gyda mewn pobl trwy'r amser. O hwnna'n drawiadol iawn yn y gyfrol yna, mae trafod gwleidyddiaeth oedd o felly. Ia, ddylwn ni fynd i ddarllen, ges i flas ar gyfrol Michelle. Reit, ia. Dwi'n mynd i darllen hwnna. Dwi'n jyst yn sbio ar y silffed. Dwi wrth modd yn busnesu fy silffed llyfrau pobl. Ond mae gennau... Cario ymlaen. Yn rhaffath i ydi, oherwydd bod fi'n byw mewn 2 le, mae rhai silffedd fan hyn a rhai silffedd fan acw, felly. Wedyn mi'n bach yn anodd. Yndi, greda i efo hynny'n anodd. Pan ti eisiau rhaid y law ar rhywbeth. Ar lyfr am eo, yn y tŷ arall neu yn yr... Ia, ond dyna ni. Un o'r pethau yma. Diolch yn fawr, John. Bod fi wedi dechrau nerfus, dwi wedi mwynhau'n hun yn ofnadwy. Yng ngeiriau'r anfarwol beti, mae wedi bod yn blesar. Wel, mae wedi bod yn bleser fi na hefyd am ni. Am hwn i, diolch, John. Na, dwi'n siŵr. Dwi'n siŵr bod fi'n pobl yn dechrau meddwl, gwnadur od, dwi'n hwnna'n siarad fo pobl sy'n mynd bod. Dwi'n meddwl bod chdi'n od o gwbl. Diolch yn fawr iawn. Wath fi fod yn od ddim noeth.